Apa dah? Ayo matang ka lapik kapua. Kap, kemana dah? Kalan panjang. Kamu apa kan panjang tu? Pe barale. Balik. Ya. Ah tu? Ada pe bini nan. Ah tu bah bini dah tu gini. Konyo. Oi ko. Konyo. Hei, kat lain dah bantu gini lah. Ha? Kat lain dah bantu nang gini. Ya kat kami empat. Oh, bantunya teman tu ni temannya tetanggulan no. Siapa namanya dah? Hah? Siapa nama? Rosni mau mah. Iya Rosnami nama dia. Iya, itu nama awak tu mana kalau tu. Di mana pulang dia? Kau etek mah. Etek kau. Ya. Etek kira mah. Kena jetek lah. Kena lah jetek lo. Kalau jetek kena jawab jetek kau mah. Bila Kena jetek. Patang. Apa? 5 kena jetek kok. Oh, batang nak kasih kau batang. Ini baru tadi. Oh, baru lain doh. Inyo dia nak selain namu inyo nak pulang lah kayak doh. Oh betul lah ya. Rancak mah dah. Rancak tu mah. Jadi lanjut lah namu juga. Inyo tak perlu lagi doh. Kau apa yang ni dah? Hah? Apa yang ni? Dia kita ni orang piti tak terima ni. Piti terima. Terima piti tu. Oh, dia cakap piti ya. Piti tengok. Inyo ada ketujuh dia inyo tu harus bawon. Oh betul. Kata uang abui. Oh, syukur cerita ruang abu ya. Inyo tujuh sama lado tak. Tak bagi gigi dah. Tak bagi gigi dah. Lain dah gigi dah. Kita cari kita kayak. Oh. Urek gigi saya panjang-panjang, urek gigi saya. Urek gigi saya panjang kedua. Tangan bini yang Iya. Cuma dulu udah sekali kan, tidak ada kan, itu. Kena urek gigi. Wah, ini ngerti dah. namu doh. Iya. Udah nyala marese. Inyo lain lo pada lain mah. Inyo bayang gue. Iya, tumbuh urek gigi ya. Atau mangkau gigi habis dan gigi itu pindah ke nyat. Oh, betul. Inyo pindah. Saya anggur ya. Tengok bawah. Saya anggur. Wah, urek gigi aja, gue urek gigi. Ini resep bini udah dah. Dah, resep bini dah. Inyo lagu pandai lo. Kalau boleh pandai lagu coba lah dia nyara bab tu lagu tu coba lah kosong dah tu. Ayo dangan dak lagu ya. Jadi Ayo dah tinggal jadi dapat lu gam. Ayo ni. Sama yo ragu dame nyo lari lo urang pacampur sama yo ragu dame nyo di lo urang urang de balai baru nangka pulang hari lasanjong kona ino ilana lalo mama nuange di pondorulo Inyo nani nalalo ba manono di pondorulo. Ambil biar. Ego jadi lama batu sangka nangka balayari lasanyo. Oi la jale la bare koma babini pulo diaganyo. Oi la jale la bare koma babini pulo badiwenyo. Kara arila kanjong di udah kakak bini kawalo natawao di udah kakak bini kawalo natawao Aro udah ke pasar baru kironya awak mayoto. Aro udah babini baru sayang sakit agak bocor. Aro de udah babini baru sayang sakit inyo gak bocor. Kau jadi Para jalan kapara, dia lalu di takbiran. Sana kata maga, ada joben jong sudaka. Beuna kata paga, ironyo bejong Aro pai kamaro lagu auto na tamang paju. Aro udah
selalu karajo Lolan orang bencong kalau nan bencong karajo Ay nang kabalay ng batu banyak nang kabalay di buku aduo mencaba bini yo narang banyak nang palan yo kada peju kak babini jarang daranca na balan yo nyoka sayang yu Kota panjek karan dia condong jatuh buat kopiku Derancak lawa bini bencong indah pulangnya sayang juga Derancak lawa bini bencong indah pulangnya sayang juga Itu rancak baik kalolong ala dua baru Itu rancak lawa bini bencong inyolo pandai kabakarajo Tuan cala babini bencong inyola pandai lo bakarajo iya rancapai kalolong adi-adi kanyo iya ranca udah babini bencong udah bangi nyomanga meju iya ranca udah babini jona bencong udah bangi nyomanga meju Mina urang puasa lolong Mian sadang paneari Jama bini na bencong Ina babiti yo sayangi Jama bini bencong Ina babiti yo ndak dobangi Sampai kalolong inyo bisa pai kaji Kanca babini bencong inyolo bisa bakarajo kuli Turan calama bini bencong inyo bisa laku rajo kuli ay kapara lainyo kapara ay kapara arilasanyo ay di sangko lainyo lai ranca urang bencong lama laki ronyo ay di jali lainyo lai ranca urang bencong iko kironyo Kebalik. Kawan saja, oh adikan sana ragu, oh amokai kawan saja, yang digoyang goyang, yang digoyang goyang. Lurilah jalan di Panyakalan, oi basimpang jalan kata pirimbong, onde kata udah lai bakawan, onde bini mudo udah kironyo, onde kata udah lai bakawan, onde bini udah mola kironyo, yang lah digoyang-goyang, yang lah digoyang-goyang. Tina waran kapanong nando kado nelica ising ilang jo nyawa den ko namo anta ko adien anta mati ilang jo den ini namo anta ko adien anta mati yang digoyang-goyang yang digoyang-goyang Atuh lauda oi nak kapadal oi nak kapadal
digoyang-goyang. Lah dilapau minum kopi, awaknya berdua di balangka, hingga bani manam bini, udahkah dia masih cinta? Hingga bani manam bini, udahkah dia masih cinta? Jangan digoyang-goyang, jangan digoyang-goyang. Baik kabuluh udah nyotarui kayaji bekonyo denai okan kicu nandi balakang dah tambah bini hai bekonyo denai udah kicu denai di belakang dah tambah bini jangan digoyang-goyang oh yang digoyang-goyang. Nè bên trong tôi có là gan đang có biết là đến nay là mai đi ăn can còn đây là để ta có ikon năm mùa giang ở kia nó nhớ rằng đi gan gan kawan ở đi sang coi có là bu giang ở kia nó nhớ đi gan gan kawan yang là đi goyang goyang yang là đi goyang goyang sayang muda. Kini baum bui kenakan bisa ke dalam rimbung dialah denai kini kulisui kalai bisa obat karajo dia kan denai kini kulisui kalai bisa obat karajo yang digoyang-goyang yang digoyang-goyang. Hari tadi orang lah anyoi, orang lah rami di Sanjo Pulo. Oh bianan Nikola inyolisui, oh namun udah lai sayang juo. Oh bianan nengkong Niko kalisui, oh namun udah lai sayang juo. Yang lah digoyang-goyang, yang lah digoyang-goyang bencong sayang. Ialah awak kasawa sudui Kenyali hari lama lampulo Ialah awak ababa dan lesui Tapi hati awak elok budinya Ialah awak ababa dan lesui Hati di dalam elok basonya Jangan digoyang-goyang Jangan digoyang-goyang Di sawah mana di rumput awak gak pulang batu walau mana bini beleng sui tidak babiti sayang juga